¡Pelado! Sacó la pierna. Y voló. No, Belén. ¿Cómo se arqueó? Pelado, se necesita una Sí, te estoy cogiendo una planta. Casi se le sale un pulmón por la espalda, boludo. No te sarqueó chino. Qué malo que se lo pone. Oye, con los cuatro hacemos Puchito. El Lucas no se va a atención. Se ve que nos quedamos sin hacer, boludo. ¿Cómo volvemos? Bueno. ¿Podemos subir otro auto? Sí, ya está en venta. Los gatos, bueno, Arriba del techo. Bueno, se va, Meli. Bueno, se va, sí. Los cagaste. ¡Ey! ¡Rayadora de auto! La cagaste. Me estás pidiendo perdón, mira. No, la cagaste. Estamos mal acostumbrados. Hace esta mañana que le viene diciendo Meli. Se merece un perdón, se merece.